ta area. Buti wa mfana wene a lovola ku omela ku ta ni byela so van'wana va swi tivi se tibabela loyi ni ku tiva ne i fike me ni nga ri kona ni ri le ntirhweni wo spray me ni nga ri Luki la! Bakaluki la! Bakaluki! I yini i bozara? Bozara! Tiva bozara! Bafana namuntlha ni happy. Ni happy namuntlha. A ni swi tivi ka a ni swi tivi. Tiva na rhandza Maikani. Rhandza. Mileme hinkwayo. Loko giyani karhi ni swa ni kota ku no rila. Ha se na famba. Ni khensa president kombela no mzamo yo vuya nakambe wonge vanhu lava a va le ku tweni ka nchumu. Ni tsundzuka thinete. Mi nga byela varhandzi ni vaseketeri va Benny Mayengani ku why mi ni endlele lexi? Lexi nga endla ni mi endlela lexi swi sukele ngopfu ka cousin ya mina. Ni vitana Muhamutsa enhaleni vito ra rin'wana i Life. Hi yena a nga ni influence swa ku ni kota ku ve ni drawa e picture ya Benny Mayengani. Se ku na mufana wa mehe ponani a ni byela loko wo drawa Benny Mayengani, Benny Mayengani ni ta n'wi vona. Unfortunately ekaya a nga fikanga na mhani a va swi tsakela ku ve ni va n'wi vona. Mara hi tise vubusy bya yena ngopfu swa ku siku rin'wanyana u ta ta loko a ta va a ri nkarhi wa A ta ya hi le hi le Ximunhu. Hi le Ximunhu. No, hi le Kwala Ximunhu. Bush Ya, kwala Bush. Ah no, na khensa. Ni khense present leyi. Ni yo rhumeriwa xinepe lexi hi vanhu ni nga swi tivi ku xi dirowe hi mani. Ni xi teka ni xi posta. Hayi na khensa loko mi vona mintirho ya kahle leyi nga endli President Mayengani. Hi lama matimu ma tsariwa. President Mayengani wa vulavula. Loko mintirho yi nga vulavuli hi ta yi vulavurisa. Khatsana.